Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora Roy Trivedy ho medalla Orden Timor-Leste. Kuarta-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta atribui medalla Orden Timor-Leste ba reprezentante koordenadór ONU, Roy Trivedy, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 12 fulan Outubru tinan 2022. Hafoin serimónia atribuisaun, Vise-Ministru MNEK, Julião da Silva, ba jornalista sira hateten, kondekorasaun ne'ebé maka Prezidente Repúblika kondekora ba Roy Trivedy, tanba durante tinan 5, Roy Trivedy mós kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste, liuliu bainhira Timor-Leste enfrenta situasaun pandemia COVID-19. Kondekorasaun ne'ebé mak ohin Exelénsia Prezidente da Repúblika kondekora ba UN representative, country representative, señór Roy Trivedy, ne'e signifika katak durante tinan 5 nia laran, señór Roy nia kontribuisaun ba Timor-Leste, ba dezenvolvimentu Timor-Leste, markadu. Liuliu kuandu iha momentu ida ne'ebé Timor-Leste enfrenta situasaun iha pandemia COVID-19, inklui mós situasaun momentu ne'ebé ita enfrenta inundasaun 4 de abril. Señór Roy ho ninia ekipa, ninia funsionáriu tomak, UN ajénsia hotu-hotu ne'ebé iha Timor-Leste, servisu maka'as, oinsá mak bele ajuda ita-nia Timor-Leste, ita-nia país. Iha fatin hanesan, reprezentante koordenadór ONU iha Timor-Leste, Roy Trivedy, agradese ba Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, tanba atribui ona kondekorasaun Orden Timor-Leste. O señór Prezidente enkoraja ha'u atu kontinua suporta Timor-Leste, dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Prezidente, o Exelénsia Prezidente também agradese ha'u kona-ba ha'u-nia lideransa ba sistema ONU. Sistema ONU kontinua suporta Timor-Leste durante períodu pandemia, ho mós cheias, ho mós dezafius barak durante o tinan 5, 5 kotuk. Roy Trivedy mós servisu hamutuk ho ajénsia ONU balun hodi hadi'a dezenvolvimentu agrikulturas, atividades nutrisaun no seluk tan. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Samaral, Televizaun Timor Post.